Helo. Wel, gyda fi declyn fan hyn I hongian dillad. Ond os oes gynnwch chi ddim rhywbeth tebyg I hyn yn handi, mi fedrwch chi ddefnyddio ffon hefyd. Os dwi'n dechrau'r symudiad wrth afal ar y ddau darn hir, ac be dwi'n mynd I wneud ydy troi'n llaw o dano, fel hyn. Ac yna dwi'n tynnu'r llaw gwaelod yn erbyn y mraich mwyn symud y braich allan ac I mewn. Ac os ydych chi ddim cweit yn siŵr sut I ddal yr offer, na I ddangos I chi. Mae'n llaw I fyny fel hyn. Mae'r offer yn llaw I. Ac yna mae hwn digon hawdd I fi ddal gwaelod yr teclyn mwyn tynnu y mraich allan. Ac wrth gwrs, os oes gynnwch chi'n hwn, mi fedrwch chi ddefnyddio'r ffon, a na I ddangos I chi sut I ddefnyddio'r ffon, ar ochr arall. A dwi'n teimlo fel mae mraich chi'n symud allan, mae yna ymestyngiad. Dwi am wneud i'r ochr arall. Felly efo'r ffon, unio'r un peth mewn ffordd, dwi'n gafal ar yn ffon, fel hyn, dros cefn y mraich, ac yna dwi'n gafal ar gwaelod y ffon, fel hyn, ac yna dwi'n ymestyn, dwi'n isio agor yng nghwysau caniatau hyd y ffon. A felly, fel dwi'n gafal ar pen y ffon, dwi'n tynnu'r gwaelod y ffon. O, braf. Ac yna, nôl â hi, ac eto, allan â hi, ac yn ymlacio. Beth am symud yr offer rwan o gwmpas y pen? Ylwch gyda fi 2 ymyl fedrai afal arno. Ac yna o fan hyn, dwi'n ymestyn y breichau fyny, ac I lawr, ac yna rownd unwaith eto. Mae yna ddigon o hyd yn does I mi gael gafal ar y pren. Ac yna dwi am sythu'r breichau fyny, I lawr, ac yna rownd. Dros ymhen, gafal ar y gwaelod. Argo, ydych chi'n gweld? Mae hwnna'n job tydi. Ac yna dwi'n mynd I ddalo, ac yna ymlacio. A dwi'n mynd I wneud dros yr ysgwydd arall. Dros yr ysgwydd, cofiwch dyn ni wedi gwneud yr ymarfer yma efo sgarff hefyd. Ond jyst bod hwn fwy solid. Aros, ymestyn, ac I lawr. Beth am hefyd gwneud chydig bach o waith o gwmpas yr hips, achos maen nhw yn dueddol I fynd yn stiff. Cofiwch mi fedrwch chi wneud yr ymestiniad yma, lle dyn ni'n ymestyn blaen y goes, ac yna newid i'r ochr arall, ond I bobl sy'n medru, dwi am codi, dwi'n rhoi 2 law ar ochr y soffa, ac yna dwi'n mynd I codi'n hoes I fyny, ymestyn y cyrra fan hyn, ond yn gweithio cyrra'r pen ôl a cyrra'r cefn. Ac yna I lawr. Dwi am ista, ac yna i'r ochr arall. So I fyny a fi, dwi'n medru rhoi 2 law I lawr, codi'r goes I fyny, gweithio trwy cyrra'r pen ôl, ac yna I lawr, ag ymlacio. Rhywbeth wahanol iawn. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau a hwyl.